Herkese iyi günler, sağlıklı günler. Ben Doktor Burhan Kocaman, Özel Rumeli Hastanesi kulak burun boğaz uzmanıyım. Size horlamadan bahsetmek istiyorum. Çocuklarda ve erişkinlerde farklı nedenler olacağı için önce çocukları konuşalım. Çocuklarda genellikle horlama önemli nedenlerinden bir tanesi geniz etinin büyük olması ve bununla birlikte bademciklerin büyük olmasıdır. Ve artı biraz kilo alan çocuk bu durumda horlamasının daha çoğalacağını düşünürüz. Ama geniz eti ve bademciklerin yaptığı horlama çocuklarda bir müddet sonra akranlarına göre hem zihinsel gelişimde hem de vücut gelişimde biraz yavaşlamaya ve gerilemeye yol açar. Bu nedenle önemlidir. Bir müddet sonra nasıl olsa geçer diye bakmayıp bir kulak burun boğaz uzmanına başvurmak lazım. Eğer büyükse bunların tedavisi mümkün. Geniz etinin alınması, bademciklerin eskiden alınıyordu, şimdi küçültülmesiyle bu çözüme kavuşturuluyor. Erişkin hastalarda horlama nedenlerini sayacak olursak bunlarda kemik eğriliği olabiliyor. Burun eti büyümesi oluyor, konka hipertrofisi dediğimiz. Yine aynı şekilde uvula dediğimiz küçük dilin sarkması, büyümesi oluyor, yumuşak damağın sarkması oluyor. Bademciklerin erişkinlerde yine büyümesi söz konusu olabiliyor. Bazısının anatomik yapıdan dolayı çene biraz geride oluyor, alt çenesi. Bu horlamayı kolaylaştırıyor. Artı kilo alma tabii çok önemli bir faktör. Onun dışında bu horlamanın tek başına tabii sosyal bir sorun, etrafı rahatsız eder bir sorun olarak bakılıyor ama sadece öyle değil. Bu kişinin uykuda derin uykuya dalmasını engelliyor, geciktiriyor ve bu nedenle dinlenmesini, vücudun, zihnin dinlenmesini engelliyor. Gece apne dediğimiz nefes alamadığı dönemler oluyor. Bu da hem kalbin, bütün vücudun damarlarının zorlanması demektir. Bir müddet sonra erken yaşta tansiyon yüksekliği, hipertansiyon dediğimiz ya da bir kalp spazmı, kalp bir enfarktüs geçirme riskini ortaya çıkarıyor. Artı bu horlayan kişiler genellikle gündüz hep uyuklama halindedir. İşte yorgun hissederler kendilerini, yaşam enerjilerini yitirirler ve vücutta olumsuzluğa yol açar. Bunların çözümleri mümkün. İşte nedenleri kemik eğriliği dedik, et büyümesi dedik, bademcik ve küçük dilin uzaması dedik, bademciğin büyümesi. Bunların hepsine kulak burun boğaz hekimi müdahale edip düzeltebiliyor. Fakat tabii bir tane de hastanın yapacağı bir şey var. Kilo almaması, kiloyu azaltması gerekiyor. Uyku testiyle netleştiriliyor bu horlamanın derecesi. İşte hafif, orta ve ağır şeklinde bir sınıflama yapılıyor. Ona göre de bir tedavi öneriliyor. Böyle bir şikayeti olan hastanın en yakın bir kulak burun boğaz uzmanına başvurması iyi olur sağlığı açısından. Herkese sağlıklı günler.